Ydy'n iawn os dwi'n gofyn cwestiynau iddo chi? Di siwr? Pryd arni chi ffurfio'r Cowbois Rhos Botwnnog? Wel, nathon ni ffurfio y band, dwi'n meddwl, 2005. 2005, wedyn mae bron y 10 mlynedd yn ôl bryn hyn. Wel, mae yna lot o... Lot. Mae'n mynd y ffast ynddo? Do. Pa caneuon da chi'n sgwennu? Rock, pop, pa fath o bethau? Mae nhw'n newid o... Mae yna dipyn o rock dos, mae yna dipyn o canu gwlad a canu gwerin a da ni'n neud hen caneuon a falle hefyd. A da ni'n licio bo matha bethau. Mae'r pethau da ni yn sgwennu'n hynna, dwi'n meddwl, yn gymysgaf o ganu gwerin a canu rock. Gai gofyn i chi gynta, os gynnych chi enni fel anwes? Sgynna i ddim ar y funud. Mi oedd gynna i fadfall blynyddoedd yn ôl. Wel, dweud stori neidar, Iwan. A mi oedd gynna i neidar fyd, a nath i ddenig o'n ofnadwy, nath i ddenig am tua 3 mis yn y tŷ. A gesia lle nath ni ffendu? Lle ddim byw? Lle? Gesia. Gesia, lle dwytha sa'ch ti feddwl? Fridge. Na, sa'ch ti ddim eisiau neidar fyw? O dan y soffa? Na, gwaith. Yn y gwely? Gwaith, wel, just iawn oed. Yn y cawod? Na, Agos, ti'n agos? Yn y toilet? Yn y toilet. Oedd y neidar yn fyw. Ys gen ti'n byd wan, agos? Na, dwi'n cael cadw yn i fil y danwys. Dyna chi nesa? Ac i ni derbyl, de. Dwi'n cofio beth fydd oedd y derbyl, di gwyn. Na, nath nhw fyw yn hen, do? Na, dim fel arall, o gyda ni gwn a falle adrad y cathod. Ti'n mam a dad? Ie, chos da ni'n 3 brawd. A wedyn, yr un... O, cyn ti beth Aled? Na, dwi wedi cael un beth, o gen i... Na, yn byd ymwneud. O, dwi dal yn cyfri ci mam a dad wrth ni fel anwys ni. Ie, Jack Russell yr enw to. Gai gofyn ato chi eto, beth yw eich hoff fwyd? Cwestiwn da a cwestiwn anodd. O, fydda ni mewn at y dwy awr. Dwi'n licio curry yn ofnadwy. Curry spicy, dyna dwi'n licio. Mwn sy'n edrych o licio. So ni'n dweud, pasta dwi'n meddwl, bolognese neu rhywbeth efo pasta. Dwi'n licio curry fyd yn ofnadwy o boeth neu pizza dda da. O, dwi'n gwybod, da ni bita wbath, di. Ie, mae newid bob bwrnod. Da ni'n mynd ffysgu. Steak yn eis wedi dweud. Steak, Pa iaith da chi'n gwneud i cerddoriaeth yn y gogledd ta'r de? Wel, gogledd yn naturiol, da ni o Ben Llŷn. Wedyn, mae gennym ni acen gogledd reit gryd. Oes. Lot yn dweud, mae'n ei swnio'n hen ffasiwn iawn. Beth yw eich diddordebau heblaw yn gwneud caneuon? Gyda ni'n lot. Ffwtsbol. Ffwtsbol, ie. Dwi'n hoffi hwnna hefyd. Lot o ffwtsbol, de. Pwy ti'n sbortio? Mae'n cyn yn enedig. Lerpwl gyda fyd. Pwy da chi'n cefnogi? Wel, dwi'n gwybod. Mi o'n i'n arfer cefnogi Man U, ond wedyn nes i golli diddordeb. Dwi'n meddwl erbyn hyn bod fi yn cefnogi Swindon Supermarine. Cymru Man U, ie. Diddordebau eraill. Darllen ffilms a falle yn tri anna ni dyna. A gema fideo. A be arall? Ie, cael PlayStation, ffilms a ffwtsbol. Gan i'n dod o chi, beth yw eich hoff lliw? Oren. Glas, dwi'n meddwl, di fi. Oren, na, dyn neu... Da ni'n sylwi bod ni reit debyg o fama, licio curry ag oren. Ie, dwi'n licio oren dy a glas. Os ei fi ddewis un, ta gyda'i dy tri na. Cewch chi ddweud y tri. Och, fe dim Oeddech chi'n mynd rownd ysgolion ac os ydych chi, rei cynda ta uwchradd ydych chi'n mynd i? Am fwyaf, da ni ysgolion cynradd fwyaf, da ni wedi bod yn ysgolion uwchradd weithiau. Ond da ni wedi bod yn lot o ysgolion cynradd flwyddyn yma. A well, cyn i fynd o ysgolion cynradd dwi'n meddwl, achos jyst os ma'n alai o, tro weithiau ti'n mynd i ysgol uwchradd, a mae'n ganodd a ganodd a ganodd, a... Ie, neis rhan o'n canol o gwrando fel sydd wedi. Dwi'n ysgolion cynradd fwyaf. Ond hyn, tro gyntaf ni'n rhaglen radio mewn ysgol. Ac i orffen cwestiwn sydyn, golf neu tennis? Tennis. Tennis. Yr tri yna chi tennis. Diolch yn fawr iawn iddo chi ddwad i studio Radio Coch am Coch. Ydych chi di mwynhau yn cael profiad yn yr ysgol? Do, da ni'n mwynhau yn ofnadwy. Diolch. Diolch yn fawr.